Waalaikumsalam. Selamat datang di Desa Wisata Petir. Tempatnya Petir Rongkop. Ke wisata-wisata, mari kita nikmati minuman khas Desa Petir, Petir Rongkop. Mari. Silakan dinikmati minumannya. Minuman ini khas dari Desa Petir. Sebelum kita ke telaga dan ke gua, kalian ganti baju, makan dan sebagainya. Silakan makan dan ganti baju. Usaha milik Ibu Amina, UMKM. Usahanya keripik singkong sama krecek singkong. Kalau pengen tahu hasilnya, yuk goreng sama Bu Amina. Kita keliling dari sini sampai ke sini lagi. Ini namanya Telaga Trileng, Desa Petir, Petir Rongkop Gunungkidul. Ini anak-anak desa. Ya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perlu kami jelaskan lebih dahulu apa itu kerawitan dan apa itu gamelan. Gamelan adalah suatu alat musik tradisional, itu gamelan. Alat musik itu kalau udah dimainkan namanya yaitu karawitan. Karawitan itu suatu kebudayaan kita yang perlu kita lestarikan. Mari kita menuju ke tempat yang ngajak itu ini. Yang 44 itu juga 34. Kalau campur sari itu ada gitarnya.
kasih teman-teman sudah datang ke Desa Wisata Petir. Jadi kalau pulang hati-hati. Sudah selamat. Tutup dengan membaca Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.